Minisita w'eby'esente, okuteekateekyera eihanga n'entunguuka, Matia Kasaija yaatongoza ehururu y'okwiguraho enguuto nsya hamwe n'okuhunduuza ezitwireho omu disiturikiti eya Kibaale kandi enguuto ezi niziija kumaraho biriyoni ibiri hamwe na miriyoni rushanju. Minisita yabanza n'okutongoza oruguuto orwa Kabasekende okuza Ngerebwe kurabira Kaihamiino okaza Kyabijurura otyo okagwa omu Rwamagando Rubona orwa kilometres 12 orurikugaita Kibaale na Kyegegwa hamwe n'orwa Nyamarunda okuza Nyansinga kurabira Kahaara okaza Mbiriizi okatuuhuukira omuri Kyahi orwa kilometres munaana. Omuhanda twajya gukora gumaririza kaitwe eraame. Nimbashaba abasigazi bwenkurra nimufeera aha ruguudo habwokuba either speed rundi okanagiremu obu oraba okanagiremu nyowe Byamwitu yari mushaija mugezigezi yabaga akanagiremu muno tiyagarukaga raarayo nyenkya ogaruke ogye okore ki oreme ogende kubanga hati ofwokere ki muntu akukenga. Omu igomborora rya Matale, Kayanja, in Nyamarwa, in Kabasekende, in Nyamarunda, Nyamarunda sub county and town council, Emihanda eyo ekugenda kutumaraho biriyoni ibiri na miriyoni rushanju. Omu ishaza erya Buyanja East, Dokita Emily Kugonza nawe yaakurira okutongoza enguuto ibiri orwa Kisekenkere okuza Kajuma okarabira Wantema okaragara Bigaga okaza Kashenyi hamwe na Kitooma okuza Kakindo kurabira Karushandara okatuuhuukira Mutuuju kandi ezi niziija kumaraho biriyoni emwe na miriyoni 300. Ngonza kusiima gavumenti ya Uganda erikwebemberwa Owekitiinisa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni habw'enkora enungi muno muno ey'okuteeka esente omu nguudo. Abatuura bayoreka okushemererwa ahabw'obuheereza bw'enguuto. Nanyowe nimpayo okusiima kwange abo abaana oreeba baizire kuba nibatukoreseza nk'oruguudo runu kutubaho ngireeba kurungi nitubaho nk'abantu nitukugenda kurungi. N'emihendo y'ebintu ebaire hansi muno habwokuba motoka kugihikayo kibaire kiri kizibu muno. Omukazi kugenda kuzaara, omukazi kugenda kugemesa enda, kutwara abaana kubagema kiikaire kiri kizibu muno omu kicweka kinu. Ba kontrakita abakwasiibwe okukora omurimo ogu aharimu Muga Services Limited, Azul na Texas Services beeraganiise okukora omurimo murungi. So ntu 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 appealinga to all residents kureeba ngu omurimo ogu baagu owninga, baayakiira oruguuto rwabo barukunkaniza kureeba ngu twaihamu omurimo murungi. Gashakwa Thomas Tumwebaze.